Aña 2023, kon nos ta mir'é? Aña 2023, si nos haña espasio, nos ta sigui ku e plannan ku nos tin. Pasobra e plan ku nos tin ta e úniko plan ku por salba Kriabon. Nos lo sigui ku e edifisio, entretanto nos a kaba pag'é, e ta na Kòrsou, e tin ku bin Boneiru. Nos tin problema pa por paga e asuntunan di transporte pasobra a blòkia e kuenta di banko di direktiva òf di Kriabon. Ku nos no por hasi ningun tipo di pago, ta hasi daño, mas tantu daño na na kriabon ke ta hasi na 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 kualke kos, no. Nos e ora ei a entamá un kaso, un kort geding, ku e siman aki lo mester bai hues, enton hues tin ku disidí ki ta pasa, anto e ora ei nos ta sigui traha. Nos meta ta di sigui traha pa baha preisnan di kuminda aki na Boneiru i garantisá ku tin sufisiente kuminda. Wak, si si tin hende ta haña ku nan opinion òf nan nan pensamentu ta mas leu, mas grandi ku esun de kunukero, òf mihó bisa mas grandi ku bienestar de kunukero, e no por ta parti di e organisashon. Nos ta kere, nos ta kere ku a yega ora ku e miembronan mester disidí tene ki e RWC ku no ta funshoná, ku no ker traha huntu pa nos logra kosnan pa e kunukero, mester hal'é un banda. Of hues lo disidí esei den kurso di dianan ku ta bai bini aki. Nos a pone nos meta nos dilanti, nos ta bai traha edifisio, nos ta sòru pa buska kuminda na preis mas barata i sòru pa garantisá ku tin kuminda na kalidat di kalidat aki riba Boneiru. Wak e klientenan ta reakshoná, ya, nan nan ta haña fastioso, no, ku ku konstantemente tin bringamentu. Nos no drenta kria bon pa bringa ku niun hende. Nos a drenta pa buska un solushon. Eigenlijk ta un a un challenge ku e kos ta kai den otro, nos ta bai salb'é, nos ta bai yud'é. Anto e kompañeronan den den direktiva tur ta pensa mesun kos, ban traha pa baha preis di kuminda, ban traha pa garantisá ku tin sufisiente kuminda, ban traha pa salba kria bon. Esei ta e meta, anto mester ta meta di komisariado tambe. Den komisariado mes tin un divishon pasobra un di e miembronan a tuma su retiro, Awor a keda dos miembro, un ta pro e otro ta kontra. Kwen bo ta keda un situashon di sinkuenta sinkuenta ku un por tuma niun desishon na drechi tampoko awor aki. No, mi ta kere un ta un ta un ta sano pa gobièrnu bai mete den asuntunan di asosiashon ku un ta toke. Mi ta kere nos i miembronan mester disidí ki ta pasa i si miembronan ta haña ku ku ta nos tin ku bai, nos tin ku bai awor, no tin problema. Pero nos a trae plan si i nos a duna kontenido tambe. Despues di tantu tempu di diskushon puente edifisio, nos a kuminsá trae, nos tin edifisio kumplá. Duna nos e oportunidat di kab'é no. Laga nos sòru pa tin kuminda, anto si einan bo ripará ku bo preis di kuminda keda mesun altu, anto e ora bo ta bisa direktiva bai kas.